kardom pini nili nangli tum hanang kapik lang jike selenga pen kopi pisi akimi kacing thang na ima la pen kapimi po na ima ake ingtip tepin war we pen pe lasi nangli tum lang ikta lasi korte la pen ingjiar tum nangli tum nili video ke lang pen kopi ne akimi theklong la pen ke nangli tum ke lang pen ningkang sam ning ke dok dok lote nangli tum like la pen subscribe dik tha